Imannayen d tmannayin n tilifizyun tamaziɣt, inna ɣ tellam, ɣ ugens n tmazirt-nneɣ ula berra-ns, berrkat did-neɣ ɣ tseddit tamaynut n uɣawas-nnun Tamawayt n tsuta. Ɣassad nucka-d s tɣermt n Tissint, ad nessen kigan n tɣawsiwin n tayssi ar tamatta lli digs illan, neɣ d lli gid illan. Ili-yat did-neɣ ad nessen tiɣawsiwin-ad, ad nur taggugem. Berrek, Si Ḥemmu, aya nekcem-d lbab n Rryaḍ, Mbarek Ɛebdellat, iwala Rebbi s rreḥmt. Amin. Issufit ad aɣ-tefkt yat tugga f Rryaḍ ad, mamnk as ittawskar, mani zmaz, ma d-yiwin aylliɣ illa udɣar ad? Lmuhim, ɣid illa ɣ lyamat n Mbarek Ɛebdellah, iga amɣar imɣarn n iduran n Tissint, Tissint deg-s 11 udwar, ɣid aɣ illa umɣar imɣarn. Zun ukan tnnit ɣ zman Lbaca Lglawi, ad ila xirih, ukan ɣid lli ɣilad ɣ nlla, ɣ Rryaḍ ad, tadwarit lli iḍgam, hati kullu lmasafat tga-tt-in Mbarek Ɛebdellah. Tebna lbenya taqlidiya, waxxa init fell-as ḥsen cwiya, walakin hati yebna ma s uẓru d ljir aqdim, kullu as ittebna. Iya, ma d yad lli igan ddawr, ma iskar Rryaḍ, ma f ittawbna ɣid? Rryaḍ ad ar gis tebna qqaren ḍḍyuf, d imɣarn, d lqiyud. Mbarek Ɛebdellah iga yan ssiyid lli dar tella tuja yeggutn ɣ lɛaila-ns, ɣ inexdamen-ns, isemgar lli s-tt-in dar zekkanin, ili yan lɛadad n lamlak, ili yan lɛadad n medden, idan tigemmi dar-sen ur rjun texwi. Acku ɣir ɣ leksibt-ns ka iɣ neffuɣ s lmasafa-ns, ɣilad s-tt-in dar-s ikka leksibat d lamlak. Taqriban ur tni medden lli dar-s llanin, ur tni yumi ɣid. Ukan ɣid isker-t i ḍḍyuf, ili lmaḥal lɛiyal ɣ usgan. Ssiyid ad taqriban af ak sawleɣ, af ad lli nenna, ikka-tt-in ihajer s Ayt Wiran. Ayt Wiran taqriban hati baɛden f ugadir n Tissint ɣir 1,5 kilumitr. Lweqt lli ɣ as yuqeɛ lmuckil d ayt dar-s ɣid, ihajer s Ayt Wiran. Mbeɛd ihajer s Ayt Wiran dar Ccix Muḥemmed Uḥmad, dar-s aɣ illa, ikka-n dar-s yat lfetra, ckulin sers ayt Ugadir ad t-id-awin, nnan-as ur ittemkin, is rad awen-t-in nsellem. Ɣwad iga lmuḥibb-nneɣ, kenni rubbama illa nnizaɛ gatun, nekkni ssiyid ad ur a-nn-issan ma mi t-nefka ɣ ufus ar ssaɛt nna nessen is illa ɣ laman, niɣ d is ur illi ɣ laman. Ɣ akud-an, lyamat n lḥurub lahliya. Ukan dark ɣilad f lmatal d Ɛebdellah d Ayt Wiran, tella lɛalaqa min ssaɛt ann grat-sen, ɣilad ur sul gin f lmatal ɣir imeddukal. Gan ma bin lexwal d leɛmam, ɣwad iga xali-sen, ɣwad lɛalaqa sul tziyad n nnasab, ar ṣṣbaḥ sul, in ca Allah, maci ɣir ar ɣassad ula d iḍan, ar ṣṣbaḥ, lianna ad nesmuqul ɣ ccabab meẓẓiyen, sul ukan is ggin darin grat-sen. Hakdak mezyan. Ukan tuget n tɣawsiwin ad illan n tayssi ɣ udɣar ad d Rryaḍ ad ur igi bla yan umedya lli s d-niwi imannayen-nneɣ ad fell-asen kigan n tɣawsiwin, walakin riɣ ad k-saqsaɣ yan useqsi aneggaru lli igan f ismad n Tissint. Acku illa tuget ma yettinin is tucka ɣ tisent. Issufit kiyyin ad tsawelt f mani d-ikka ismad n Tissint. Ma d ak-ttiniɣ, ɣ wanna lli yettinin tisent, ad as-iɛfu Rebbi. Acku iɣ d-nucka ra nseqsa, ixeṣṣa ad nseqsa willi d llufan i lwalidayn-nsen, tella dar-sen lɣira d lmeɛlumat f tmazirt. Tissint twissan s ttaqafa-ns, d lqusur zund ɣwid, d rriyaḍat, tidwritin tiqdimin, d teg tamazirt lli ɣad ttemnaggant lqawafi n cnegit bekri. Ar seqsan ɣ lbeɛḍ lmasail, d as-nettini mani ɣ ra naf taɣawsa-ya, d ar as-nettini naf ɣit ayt Tissint ar as-ttisan. Idan ma as-nenna ma tga tmazirt n tussna. Ur tgi tisent. Tisent hiya ɣir nini ɣilad f lmatal neftu ssafɣat lmelḥ ɣ ṣṣeḥra niɣ dat lebḥer, iga kullu tisent, ad as-nsemma tisent. Tisent ar twiskar ɣ tɣit yan 12 kilumitr. Ɣ winna ittwissarn s tisnt, waḥdaw-nsn, sul ɣ yal lblaṣt. Yan udɣar, yan. Yan udɣar gis, ɣ win waḥdutn a ittiskar tisnt, ukan hati, dark Ayt Wiran d Ugadir n Tissint akk kullu igan aqdam iḍuran ɣ Tissint, ɛad ad ilin iḍuran-an yaḍni. Ixṣṣa lweqt lli ɣ ra nsawel f kra n tjemmaɛt, ur gis bas iɣ nseqsa, acku walli iseqsan ur ra ijlu. Ati ɣ unckad a nskar ɣilad, bac tga tmazirt n tussna, yaɛni, tamazirt n tussna. Teddu nit f tussna tamaziɣt. Iɣ nenna tussna, ar nettini tman kigan n tɣawsiwin lli s ixṣṣa ufgan ad tent issen, nra ɣilad ad nessen man anaw n tsayst illan ɣ ɣid, man anaw n rraqs a teskarm ɣid. Wa lmuhim ntta, aḥwac a f ra nsawel ɣilad iga ɣir asas ɣ lli ntwennas, iɣ dart kullu nkemmel lhemm ɣef lmatal, iɣ dart teɣli lfilaḥa, iɣ dart dasin medden acku tissent ɣiklli s nna twissan s tini d lḥenna. La qulna ɣ d-ɣlin medden ɣ lexrif, niɣ tella kra n tmeɣra, niɣ d kra n lmunasaba, niɣ d kra n ṭṭhara, ar nttaskar nskar yan uḥwac, iɣ akken nniɣ nekki ɣir ɣilli d gis ɛeqleɣ, niɣ d ɣilli fell-as ttɛawaden, ɣiklli d-nufa lxiran, sul ukan illa. Illa darneɣ uḥwac, anda t-nẓer lli twissan s rreqsat lxenjer. Tanemmirt. Iyyah, baraka, anda t-nẓer. Isem n Rebbi, kra. Rẓmeɣ lbab-i, Allah ma nesker lhawa. Ḍif Allah, aman ugguri fulkina. Ay gaɣ-as-adi, Allah ma nesker lhawa. Ḍif Allah, merḥba kullu ma ǧiwi uḍar sɣiyat. Allah ma nesker lhawa. Ḍif Allah, iɣ sul tujan ɣ awal, ar neṭṭnaḍem, Allah ma nesker lhawa. Ḍif Allah, lhawa kemmil, kaji gal lqiyas, Allah ma nesker lhawa. Ḍif Allah, wa lhawa kemmil, kaji gal lqiyas, Allah ma nesker lhawa. Ḍif Allah, iriɣ tmaziɣt nɣa ad tili s lɛizz, Allah ma nesker lhawa. Ḍif Allah, iwi cwa wawal, isban-aɣ Rebbi ssmaɛ-nnes, Allah ma nesker lhawa. Ḍif Allah, iwi isban-aɣ Rebbi lxir, ar t-nettemnaǧa, Allah ma nesker lhawa. Ḍif Allah, isban-aɣ Rebbi lxir, ar t-nettemnaǧa, Allah ma nesker lhawa. Imannayen d tmannayin, tḍfrm akk didnɣ agzum-ad ɣ tsayst n Ḥwac n Tissint, yili didnɣ Mass Ɛli Ccix inna igan anbdad n trabbut-ad n Ḥwac n Tissint, niri ad t-nsaqsa f tsayst-ad d tugt n inumak nɣd timitar lli gis illan. Riɣ ad yi-tsawlt cwiya mamnk ad itgga nnḍm matalan ɣ Uḥwac n Tissint, is tnaḥya d iḥwacn ad yaḍnin, nɣd matalan is tzuydm kra ɣ nnḍm i uḥwac-ad, nɣd ar tasim ɣar nnḍm lli tufam ɣ dar imzwura? La, lḥemdullah, ntta nnḍm n Tissint xaṣṣatan dars yan tmyiz f ddrst. Ukan nekkni mɛak, lweqt ur aɣ-tsaɛd bac ad nefk, lianna ɣ dik nbda f lmatal mn lmeɣreb, iqder is ra nkemmel ṭṭuqus-nneɣ ɣ lfejr n uskka, in ca Allah. Walakin ɣilad nefka-yawen ɣar yan rramz, yan umedya, yan lmatal, yan rramz lli igan rreqsa n lxenjer, lli s tmyaz lferqa n Tissint, ukan rreqsa n lxenjer tga rreqsa n lxuṭuba. Hati asayes-ad ɣikad lli tesmuqult, ɣa itxtar uɛeyyal taɛeyyalt lli ira s zzman. S ɣikad lli nẓra. S ɣikad lli tẓrit, acku lweqt lli ɣas-nni ifka lkemmit-an, is as-isebbel leɛmer-nnes s ufus-nnes. Ma d waxxa nufa-t-id ɣ lḥalt yaḍni, ɣ ujenwi f lmatal tin tagelt, ɣ waqrab, lianna ɣ mddn lli zwarnin, ar ittagla jbir. Nekkni ar as-nttini aqrab, niɣ igul lkemmit, ar gis ittegga lmasayel lli dars ɛezzanin, rrsm-nnes, lqsmt-nnes, ar t-ittegga dima ɣ tesga-nnes taẓelmaḍt, iḥerṣ fell-as tfasit, issagel dis ajenwi. Ukan walli mi tusit ajenwi f lmatal lkemmit, tefkt-as-t, is as-tsebbelt leɛmer-nnek, nit-as hak nɣi. Ɣikan ɣilad iga lmaḥebba nger ccab d ccabba lli ixtar i sunnat lḥayat-nnes, isellem-as rruḥ-nnes ger ifassen-nnes, ihda-yas. Ukan rramz-ad as-ittwissan Uḥwac n Tissint, rreqsat lxenjer. Anaw-nnes taqriban ɣ Lmeɣrib kulci ur illa. Ukan ad nwerri f lḥifaḍ lli f tḥafḍ f lmawrut ttaqafi-nnes, lksut ɣikad lli s t-id-nufa mn zman ila yawmina hada, waxxa tkecm ger laṣala u lmuɛaṣara, hati ur gis illi kra n ttɣyir. Waxxa lliɣ tbdert dders-ad, mamnk as ibedda matalan uḥwac, ma igan lmaraḥil lli ɣ izzruy, tiskufa lli ɣ kullu izzruy uḥwac, mni ɣ ibda? Da ttḥucent tmɣarin ar ttẓallant f rasulullah, inint lɛwayd n teslit, niɣ d lɛwayd n walli n ufrux lli rad iṣbeḥ asekka, ad as-ẓẓallen. Lmuhim, ɛla ḥasab lmunasaba ma tga, is d tameɣra, is d taẓallit, is d ssibɛ, lmuhim, lxir-ad, bnnesba i ineḍḍamen wala tineḍḍamin, kul lmunasaba nna asent-uckant, ssnent ma ra fell-as inint. Dima ar ikcem ljadid f uqdim lli llan iqdam, ɣar lḥiwar lli llan ɣass-ad ur ra yili ṣṣbaḥ. Acku medden lli dar nekka ɣass-a, ur ra darsen ddu ṣṣbaḥ. Ɣakan d irgazen ula ntni, da ddan ɣ dders, dders-an lli ɣ kecmen, tella gis tẓallit f rasulullah, tella gis ddikr f lmatal n igerramen, zund igerramen lli mi ttawin medden ṭṭayfat, walli da d-lli yufa bnadem lqeddam-nsen, mn ɣin ɣa ittili nniqac ɣ gr ineḍḍamen, sawa'an ad gun ccabab wala ad gun ccyab, ɣikelli s nenna ɣilad nekkni darnɣ f lmatal kraḍt lfi'at niɣ tkuẓt ɣid. Illa ɣid, llan ɣid lfityan, llan ɣid ccubban, llan ɣid lwasaṭ, nekk ad lli s ak-isawalen ad ttzawzaɣ nṣ qern, ilin ɣid gganin f lmatal ɣ lferqa, ilin ɣid, lḥemdullah, zund rrais Ḥmad Umalk lli ur neḥtaj ad t-nml ḥtta. Hati ma iga d lmedrest n umarg. Walakin lmuckil nekkni ɣilad nmatti gan kullu n ccuɛara. Ad ilin ccuɛara, ad ten-irḥem Rebbi, lli nzrin ɣ Tissint, lli dar tella ttewɛiya, ar ttewɛan medden yaḍni, lmuwaṭinin, ɣ lweqt lli ɣ t-in-ikka listiɛmar, isteɛmer tamazirt n Lmeɣrib. Ukan iriɣ-k ɣilad lliɣ i tennit ar tili tneḍḍamt, ma d-ittulun taneḍḍamt iɣ tzri? Lmuhim da tili tneḍḍamt, ar tt-id-ittwala liqaɛ. Ukan willi umẓnin lmizan, ntni han kul taneḍḍamt, ssnen man ḍḍerb rad as-utn. Iɣ tga tamltaltit, ssnen man ḍḍerb rad as-utn. Tga tarbaɛit, ssnen man lḥarakat rad as-ḥerrken. Tga tamnaṣfit, ssnen man ḍḍerb. Iɣ tfessus tga ar tamsust, da gis aqlayn direct. Ukan ntta d liqaɛ darsen rebɛa n lmarḥalat ɣ liqaɛ. Nna liqaɛ ɣid lli tent-tesmuqult. Illan illuna ɣid ukeccuḍ d yilm n lmeɛzi. Dgan ga ittuskar ɣ ukeccuḍ ili ɣ ilm n lmegri icibn. Ukan ɣ. Ɛlac wad icibn bḍḍbṭ? Wad icibn iɣ iqwa, ar yakka nneɣma, ar gis tili ṣṣaḥt ntta, acku takuray, lianna rak ttinin nḍḍamn gan ga, tfil-as takuray, ar tis takuray, medden ar thḍarn, ad t-iḥucn ukan. Akuri ad as takkat i Ṛebbi, ɣur-i ṣḥiḥ, hati tran gis teffuɣt, acku walli tikkat n tawasurt, akk ɣur igi bnadem lli stlɛabn takurayt ɣ ufus ar tissibsus. Hati ɣwann tran gis iffuɣ. Walakin walli yumẓn gan gayɣ, yumẓ takurayt tefsus ɣ ufus-ns, a fell-as ur ikref afus, lianna llan lbaɛḍ medden da ttamẓn takurayt, nnan is ra sduqqrn aneggu-nsn. Netta hati gan gayɣ, ilm ka ikkat. Wayenni ɣ tefsus tkurayt ɣ ufus-nk ar tt-testlɛabt, han ilm ar iṭṭafar rraḥt-ns ar yakka nneɣma. Hakdak. Nkcam ɣ liqaɛat, ma liqaɛat illan ɣ uḥwac-ad? Liqaɛat illa gis akad lli smqult nnak llan gis illuna. Ili gis ganga. Ukan illuna gis sin, snat lmarḥalat, snat, wanawn. Sin illuna ittilin taqriban, waxxa ad smqult lɛadad illuna, illan win lhemz. Kraḍ illuna gis ittilin, illa win lhemz, yili win ujrak, yili win wallal, allal walli ittamẓ umrayis. Ukan ganga, ɣ ddrs, ɣ zman ad luri lli netta ganga. Muaxxaran ka tkecmen medden ganga i ddrs. Acku kad lli llan, da nettafa taqriban 20 n wallun. Niɣ ntuci 25 n wallun. Taft-n ddrs kulci tran gis taft 120 ar 130 n midden. Lianna wala kd ur ibedden ɣ lmunasaba ɣ ddrs, han ur igi winek. Tanemmirt a Ssi Ɛli, ɣunck nit ay igan awttas n uɣawas-nneɣ Tamawayt n tsuta lli teddan s tgigan n idɣarn ad issen tayessi lli gisn illan. Ɣikan af nedda s tɣrmt n Tissint ɣ nttat ad nessen tayessi lli gis illan, nẓra aḥwac-ad, ẓrin dinneɣ imannayen-nneɣ, ad nur taggugm, ad nẓr tayessi yaḍnin lli illan ɣ udɣar-ad. Ssi Ɛli, is tufit ad aɣ-tsawelt f tgadirt-ad lli nettannay tga taqdimt lli llan ɣid ɣ Tisint? Iyyih, rad ak fell-as sawleɣ, ɣin agddim nekni ad as-nettini ɣ udwar Hḍarn, ɣ udwar n Ayt Yurad, ɣin ikka-tt-inn iga lberj n lɛessa. Ukan ar as-ttinin agddim, ssaɛt ɣ uzmez-an ɣ lyamat n ssayba, medden ḥerṣen ɣir f lamlak-nsen d waman ad lli tesmuqqult ɣ wasif. Ukan azmez-an n Ayt Yurad yuqeɛ yan lxilaf grat-sen d Ugadir. Kkisn kull aman i lqabayel-an izdar, allen-ten d lɣar. Lɣar-an lli tesmuqqulem, ifri-an lli tesmuqqulem, ɣin ad d-awen asul n Ayt Yurad aman ɣ zzman. Ukan ṣṣur-an iga lberj n lɛessa, ar deg-s ttɛessisen f wasif. Kksen aman i tmizar, ṣṣur ittebna netta akka d lli tesmuqqulem, ittebna s uẓru d ljir. Aqdim-an ur ɣir illa ssima la, acku taqriban ar ak-ttiniɣ ɣ yat lmudda, lmuhim, ṣṣur-an ittebna ɣ ccer n Mbarek Ɛebdellah, lli ra nsawel men beɛd. Ukan Ayt Yurad ullen aman s igran lli d-kkanin aẓlem d udwar, d nnawaḥi n Tewririn, lmuhim, d udrar, ɣinna s ullen aman. Hakda, is tufit ad iyi-tinit max aylliɣ as-gan agddim, isem-ad? Lmuhim, agddim ɣin ar gis ttɛessisen medden. Ma igan agddim, zeɛma, la gunna ḥeyyen s lmeɛraka. Ɣakan af as-semman agddim. Ukan kul tamazirt ma as-itsemma. Wani nekni nufa-t-id isem-nnes agddim, as aɣ-t-inin iqdimen. Idan ɣakelli s-tessen as aɣ-t-mlan nekni, ixṣṣa ad as-nettini agddim. Hakda. Imma is llant tɣawsiwin yaḍnin lli s tẓḍart ad aɣ fell-asent tefkt tugga ɣ umnid-ad? Wa ɣikad lli s ak-nniɣ ɣilad, ur ta nkemmel tugga n waman, medden ssaɛt-an ullen aman s igran-nsen, kksen-ten iduran n berra. Ɣ uzmez-an igan ccer ameggaru nger Ugadir d Ayt Yurad d lbeɛḍ n lqabayel, wanna isem-nnes ccer n Mbarek Ɛebdellah. Mbarek Ɛebdellah iga amɣar imɣaren, illa ɣ Ugadir n Tisint. Ɣ uzmez-an ɣ di lwers Ayt Yurad, s dar umɣar Muḥemmed Uḥmad ɣ Ayt Yurad. Medden-ad lli kkisnin aman iduran nniḍnin n tsegginan. Igan Ayt Yurad. Nni ullen aman ɣ ṣṣur-an n wasif. Tanemmirt a Ssi Ɛli, tanemmirt f tifawin-ad lli aɣ-tefkit. Nezri didun ɣass-ad yan wass ifulkin ɣid ɣ Tisint lli ɣ neẓra kigan n tɣawsiwin lli dar tazdayt s tussna d tayssi d tɣerma n temnaḍt-ad. Nẓuẓ imannayen-nneɣ d tmannayin ad ken-tessusem tseddit-nneɣ n wass-a, ad nmuqqar-nneɣ tseddit yaḍnin n uɣawas-nnun Tamawayt n tsuta. Ar timlilit.